Mog Borma terroristor keri marar mazé roi giyé goi. NGO gorat roi giyé goi. Ó báiyain, hálot bodolibo niya? Ehón hoódde hóbor gua goiyé, hoódde kúcir hóbor, kúcir hóbor. Hoódde tuáñrar hañsé kúcir hóbor loi aiccóm diya. Hoódde ze zettí fai híndi hoódde share goró. Baade hén hoóra. Kúcir hóbor ki hoódde hóbor ne? Hoódde Tarik Rahmane hoódde de asé Malaysia loi de biri, aró oinno oinno dec loi de biri, Ruáinggare hoódde 90 dinor mazé, 90 dinor bútore izzot loi, main loi, hók loi dibo, hén hoór, hén hoódde bule, hén hoiyé de bule. Tarik Rahman hoódde ibá, President Tarik Rahmane Malaysia loi biri, Cina loi biri, aró oinno oinno dec loi uddá biriyére Ruáinggare de asé kina hoó wafes, izzot loi, main loi, hók loiyére 90 dinor bútore dibo buliyére hoiyé de bule. Hétolla hóbor gua iye hoódde, hoódde kúcir hóbor, hoódde ekka share goró. Are, ki boloitta hotá de hon niya? Ki boloitta, uite filin loi marer, Mog bagiye hátiyar loi marer. Hátiyar loi marer de marer, Mog bagi hoódde iín tuáñrar zaga no. Hén hoi gór duaró hári loi féler, thiañ foicá hári loi féler, maa boinaindóre buraiyó gorér, mariyó féler. Aró ki hoór, enti ehón niyoli zagói hén hoi niyalaiyó di féler. Tarik Rahman hoódde híte Mog bagir kontrak loiyéne fusár loicó asé age. Ruáinggar hefazotir de asé kina hoó, kontrak de asé Mog bagittú loiyéne fusár loicó asé. Ehón Bormar gormenté felen loi marer, bicái féler, ficí féler. Toh Bormar gormenté no maribólla, héilla Bormar gormentor mosóliya Tarik Rahman loiyéne fusár loicó asé. Ekká hotá híyan ekká onorá hona, ó Tarik Rahman, tui de añáráre 90 dinor bútore dibi hoór, Bormar gormenté de asé felen loi marer de híba, híbar mosóliya tuli faribí né? Añáráre Bormar gormenté ehóno Bangali hoór. Añára hé decóitta no hoór, Arkanor añára Bormar decóitta no hén hoór. Bangali hén hoór. Tui hon hotá loiyaré hána gane de asé kina hoó gal mari dór. Tor maye no fare, tor bafe no fare, hala buriye no fare, Hinduye no fare, óine? Toh tui hon beça de asé endilla hána gane afuwaiya hóbor hoiyaré añáráre or gorí dór, súnma na, matá hóraf gorí dór. Ó Tarik Rahman bái, e fola ekkén cúru gorí dili tui, tui hon bocór manúic? Tui Bormar hon felainnan buzí faros de asé? Mogor felainnan no buzór, Mogor yó tui de asé toiyari gorí di añáráre mari rifuji banaiyaré. Hon mariyaré há dóilli. Bormaró de asé dalal boniyaré, Bormaré mara diyaré, añáráre rifuji banai há dóilli. Yá baátti bare hon hotá diya cúru goillí? Eé? 90 dinor bútore hók loi, izzot loi, main loi dibo hén hoór. Toh uitar felenor zete zibá bumbari gorér, híba keén óibo, híbar mosóliya Tarik Rahman ói faribó né? Mog bagiye zibá mari niyalai di féler, Mog bagir mosólte ói faribó né? Mog bagiré hábai lobai dabai ocúd gorí Bandorbon foóñsai dór. Oçá hottí Mog bagiré háñtiyar loi, gaán loi, gola di Arkanor mazé mari rifuji banaiyaré, rifujiré fún mari dór. Óine tor ham toh hín, yá amotto aró lainot kela zor goi, súnma na. Bormare mara bali do tui. Tor maye adde tor bafe hala buri. Óine tui Mog bagiré marabo do tui. Tor maye adde tor bafe hala buri. Óine tuáñra zodi mara no bo dóile, añáráre mari hótom tuáñra no goró dóile, añárar uore ze zulum gorér híba hámaha ruká no foittó né, híba bonwá no foittó né. Toh añáráre mari dóngco goillé na tui rifujire de asé dui dui háiyaré tui asanot bazi zor goi de. Hoódde hóbor gua fañçáye hoódde, fañçá hóbor gua ókkol hodún nai, goru suda hálain. Goru suda hálain de asé, ar zu de nai, uá di ek kelas Moga foijjé né. Goru sudar fuainde ókan no kúcir hóbor héen hoó. Hoódde ekka cíyar goró héen hoó. Ki cíyar goittó hálar goru sudar fua? Hon hotá cíyar goittó hoór? Kiyór kúcir hóbor héçe? Mog bagiye mari moidan gorí félaidde, Mog bagir mosóliya tuli óijonné, zimmadari tuli faijjonné. Kúcir hóbor hoódde goru sudar fua. Bormaye pelene bumbari gorédde, bumbarir mosóliya tuli faijjonné, loiyós né? Egrimen hoçé goijjós? Ki OIC t goijjós, naki UN ot goijjós, naki ICC r mazé goijjós, naki ICJ r mazé goijjós? Añára janmalor hefazotor mosóliya zimmadari tui loiyós de híyan egrimen hoçé goijjós? Alar goru suda hoñsá ókkol. Hoódde kúcir hóbor, hoódde cíyar goró. Sudir koum besoiya maru ókkol. Eçé hóbor gán nili de inoré age kotol gorí féloiya. Abi zabi mara hotá hoódde ya. Hóbor goiya, inoré kotol gorí féloiya, hálar goru sudar fuain bekuf ókkol. Hon hotá cíyar goittó hoór, ki kúcir hóbor bóle ki? Tar maye mari diyé, tar bafe mari diyé, halaburi mari diyé, Induya mari diyé, Induya ki hoó félaiye de? Tuáñrar bafmar kobor ziyarat, kobor ziyarat goron ki amoto? Óre ficí féler, mari féler, yá moto kobor ziyarat gorí faribá hoóde. E Induya goiya gelgói diya. Halaburi ebbare suñi hái, dui háiyare céc gorí loi dóiriya. Te ite hítar tenara hóuraiya. 90 din bili hoiyare zibá hotá bair goijjé ya. Itarar tenara maru óibo fán lager. Kiyólla? Itar bafe dóngco gorí diyé, itar maye dóngco gorí diyé. Toi ite yó dóngco goríbo de, plan híba mazé ite yó dó. Ite siyó mata buzé né? Bormaye zibá plene marer, híbar mosóliya ite loi faribó né? Mog bagiye zibá mari añáráre ficí hótom gorer, eé? Mog bagir mosóliya ite loi faribó né? Hí Mog bagire hítarar boinor nai gottí nara izzot goré. Bormar government hoó diba ítarar maan nai. Mog bagi hoó diba tarár ziyón nai. Ruáingga hoó diba tarár bafor dina ducmon. Mane, aijja hé Ruáinggar amote izzot loi, main loi, fun marer hoó diba dhoóñr bura hotá no niya. E hóbor gua goru suda ókkolore ekka kotol gorí félo na ya. Ki hoóde? Óde kúcir hóbor, ekka hoóde cíyar goró. Arkanottí Ruáinggare dorbodor gorí hótom gorí féledde, mari féledde. Mog bagit gólai gólai nojuwan ókkol hótom gorí féledde. Duniyair mazé zulum no goré de zulum. E Mog terrorist ine gorédde. Aijja hé Mog terrorist ór de asé, e ki nam hoó, tarif gorédde, Mondu Daily News hoó de híbaye. E goru suda hálar magir fuain hínoré, de asé ki nam hoó, report mari do. Goru suda saitténgiya ókkol iín. Iín goru suda saitténgiya buli hoói report mari do mor báiyain. Mondu Daily News hoó de híbare, onora goru suda anarir fuain hén hoi, de asé ki nam hoó, report mari do Allar waste. Ki hoóde? Hoóde Busidong ma 10 bosóijja fua uggúare Mog bagiye bañsaiyé, iule bañsaiyé hén hoódiya. Hálar goru sudar fuain, goru suda anarir fuain, bolod goru saitténgiya zonom ókkol. Eéngorí zena gorédde tor bafmare, eéngorí de asé ki nam hoó tor maa boinaindóre, de asé zena gorí mari féledde, fura di féledde, gór duar hótom gorí féledde, decótti nela di féledde, mal sompotti hári loi féledde, zaré zeddúrot fá eddúrot mari féledde, nizor decótti nela di féledde, tuáñra decótta noó buli hoiyaré, endilla gorí Mog bagit golaiyaré nojuwanin hótom gorí féledde, eto boro ducmonor hotá tuáñra tuli kiyá dórór? Kiyólla tuli dórór de hálar goru sudar fuain? Mondu Daily News goru suda hálain, hálar beiman goru sudar zonom, Mog Borma terrorist or zonom ókkol, e hálain iínoré sára sára kotol goró. Mondu Daily News zibá hoór ibáre sára sára kotol gorí félo. Hálar beiman ókkolor hóbor iín noódda tuliba. Zeçé fa héçe de asé report mari do, iín goru suda, Mog Borma terrorist or dalal, UL or dalal, Mog bagir dalal, goru suda ókkol. Héng hoiyaré report mari do. Buijjó ókkolore mikká mari do, gótti aiyé. Hálar goru sudar fuain goru suda ókkolore. Eé? Añárar brother Mister Abu Majid sábe clear gorí añáráre buzái dilo diya. Ki goru suda anaçi ókkol dikkó né? Mog bagi ókkole tíaito no de, oinno hóbor ókkole tí añára fúnidde. E Mok terroriste ze zulum ín gorér hánna gane. Kene ARSA hoi bazai der, kene de asé ki na hó Bormare tuáñra hemayet gorór, Bormare taawun gorór, hén hoi Borma loi uggúa, hén hoi zulum gorér, kene decóitta no hoi zulum gorér, kene mal sompotti hári lor, kene gór duar tini elai di gór duar gín tará loi féler, thiañ foicá hári loi féler, zulum gorér, zena gorér, furai di féler. Ó Allah, duniyair mazé. Héçe ar motto de asé Mongdu Daily News hoó diya, goru sudar magir fuaindóre ekká morki luppa mosai do. Hálar goru suda zenar fuain, Mok bagir zenar fuain ókkol, eé? Itarar Mok bagir hotá kiyólla tuilló? Zindigi thí añáráre 1942 lóti aré, e Mok terrorist íne de asé ki na hó añáráre hótom gorí félaiyé. Aijja hé Mok terroristor hotá tuáñra eçé akbaror mazé, hóboror mazé kiyólla leikkó, hálar goru sudar fuain. Goru suda saitthíngga zonom ínoré sáça sáça kotol gorí félo. Ín ki Mondur né Busidongor mazé Daily News hoó diba. Manúic ínoré, ó Monduya manúic, Busidongga manúic, ínoré sáçaiyaré kotol gorí félo. E dalal beiman goru sudar zonom ókkolóre, e Mok bagir zonom, goru sudar zonom, hálar magir fuain, ínoré hótom gorí félo, Mondu Daily News hoó dibare. Onorá zettí fare énti report maro, goru suda magir fuain hoiyaré report maro ínoré. Beadob nalayek ókkol, kombokto Mogor zonom ókkolóre.